Što radi? Emoj, brate, čuče me, jebem ti mater u pičku. Daj se smiri, jebote, daš ti droge, daš ti. Nema više da se udaraš, majku, ti jebem glupu. A nemoj, nemoj, tako jako, daj, molim te mi, daj mi sve što imaš, treba mi pikice. Daj, jebem ti mater, ajde, molim te, šta ti moram još me... Šta ti moram i guze glaske dat, majku ti? Ajde, molim te, treba mi brzo fiksić, treba šmrknut, pa gle mi uši su crvene. Ajde, molim te, moći ćeš me jebate, moći ćeš mi gurat sve šta pojede. Jebat ću te sigurno. Nemoj mi ga prijako gurnu, znaš da ne podnosim bolčinu, jebao mater, upću se. Smir se, jebam ti mater, ću ti gurnu čapućinu 10 metara, granu ću te, jebat ću te grana, upička ti matera. I vi vidite, djeco, ovo je bila moja priča i koji kurec je. Smir se, nemoj, ide mi čača, prebiće me, jebao mater, sakri se. Jer se jebem ti mater u pičku. Šta radiš, jer si ti normalan, jebem ti je. Aj, jesam, ono je. Stegnut ću ti morsnje i šupće. Budi se smiri već jedan, pa to će ti prst ući u šupke. Kužiš, ono je. Može tad.